Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין א', סעיף כ ח. וואס וועט מען היינט רעדן פון? היינט וועט מען רעדן פון עפעס וואס גייט אפצוהיטן די מענטש, מען טוט עס אן אפצוהיטן די מענטש, און מיר רעדן די נפקא מינה צו מ'האט ס'האט א חשיבות אדער נישט, און זיין נפקא מינה אויף אסאך פון די זאכן let's say וואס מ'גייט היינט, מענטשן וואס גייען let's say מיט א patch צוצודעקן איין אויג, that's lazy eye, אדער braces, די rubbers וואס איז דא אין די ציינער, און די brace פאר די רוקן אפשר, אזעלכע מיני זאכן, עס זיין פון די ערשטע, נאכדעם וועלן מיר איבערגיין צו אנפאנגען צו רעדן פון טלית, פון דארט וועט מען זיך אויסלערנען וואס איז זיין, א מענטש טוט אן קליידער נארמאלע וועג און נישט נארמאלע וועג, צו ס'קען זיין ס'מותר ס'קען זיין ס'אסור, ס'הייסט ס'וועט זיין נוגע let's say, maybe וועט מען נישט ענדיגן היינט, but ס'נוגע let's say פאר מענטשן זאכן מענטשן וואס טוען אן אנדערש, א מענטש someone's gonna roll up a sleeve, איינער וועט גיין מיט א רעקל אזוי נאר אזוי נישט די הענט אריין, אדער א טלית א מענטש וועט אנטון funny, אדער א skirt קען זיין אפילו, איך ווייס א מענטש ס'איז צו לאנג דרייט ער עס ארויף צו איך ווייס וואס ער מאכט עפעס א זאך, whatever נישט קיין חילוק איינע פון די קליידער וואס טוט אן נישט נארמאל, וויאזוי וואס די דין מיט דעם, so let's start, זאגט די הייליגע מחבר סעיף כ ח, מי שיש לו מכה בפיסת רגלו, ער האט א מכה אויף זיין אונטערשטע חלק פון זיין פיס, וקושר עליה מטבע להגן שלא ינגף ברגלו, ער לייגט דארט א מטבע ער זאל זיך נישט צוהאקן זיין פיס, וגם היא מרפא, די מטבע האט כח אויך מרפא צו זיין, אזוי האט עס געארבעט, איז מותר לצאת בו, מעג מען ארויסגיין מיט דעם, ס'היט אים אפ און ס'מרפא אויכעט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ק ח, וגם היא מרפא, מלשון, היא מלשון התור, און משמע מזה, דבדבר שאינו מרפא, אלא שעושה כדי שלא ינגף ברגלו, אויב ס'איז נאר דארט אפצוהיטן, אסור איז אסור, וואס איז לטעמי סעיף כ ב, עיין שם וואס דארט שטייט אז א מענטש גייט עפעס וואס נאר וואס איז געמאכט נאר אפצוהיטן, טאר מען נישט גיין, און דארט איז געשטאנען בעיקר אויב ס'האט א חשיבות טאר מען נישט גיין מיט דעם. עיין שם, so די לכאורה. יא, אדער let's say אפהיטן די מכה. Right. זאכן זאלן נישט וויי טון די. ווייל דארט איז א עכטע צער, און דארט איז א שטיקל א שטיקל מלבוש אויסער דעם איז יענץ אביסל אנדערש אייביג ווי זאכן, ווייל סא דארט רעדט מען. צער קען זיין די זעלבע, די זעלבע צער, ס'טוט אים וויי, צער. בעצם ס'איז דא וואס גייען אזוי, דא וואס האלטן אזוי ווי דיך, איך מאך נישט אוועק, so ס'איז שווער זיך צו דינגען מיט דיין סברה ווייל ס'איז דא גדולים וואס גייען, דער רמב ם האלט אזוי, ער גייט עס יעצט ברענגען, און דארט האט מען שוין אויך געברענגט דאס, ער האט שוין דעמאלטס געברענגט אז ס'איז דא וואס דינגען זיך. די וואס האלטן אז נישט, זיי האלטן אז ס'איז נישט גענוג בצער, און קען זיין מ'דארף נאר מאכן א נפקא מינה, אויב די וואס האלטן אז נישט, ביסטו גערעכט מיט דיין קשיא, זייער א שטארקע קשיא, מען מוז ענטפערן אזא מין תירוץ, אז מ'מוז ענטפערן אז דארט איז א, ס'הייסט דארט רעדט מען אז ס'איז דא א בגד אדער front אדער back, right? אבער ס'איז נישט קיין נארמאלע בגד. איז די חידוש איז אז ס'העלפט, אבער די אדער אבער אויב אזוי ווי דו טענה'סט לויט די אנדערע, דארט איז שוין אויך געברענגט א מחלוקת. ער גייט יעצט ברענגען נאכאמאל, און מ'גייט שוין זען. זאגט די הייליגע, so אויב let's say א מענטש גייט מיט anything, ער גייט עפעס א שמאטע אויף זיין בובו וואס ער האט, ווייל ער האט א שניט, band-aid, ווייל אויב נישט עסט אים וויי טון. און אפשר אפילו ס'איז נישט מרפא. אסור. ואסור לטמאי, אז וואס איז א אסור דארט? עיין שם. אבל באליה רבה הביא בשם כמה פוסקים דאפילו אם אינו מרפא אלא עושה כדי להגן מצער, גם כן מותר לצאת בו. די אליה רבה דינגט זיך, און דער רבי האלט ניין, ער האלט פון כמה, ווער איז דאס? רבינו ירוחם שליט"א געבוירן מהרי"י רבי עקיבא אייגער דער מגן אברהם, בקיצור ס'טוט זיך דא וועגן, אסאך רעדן וועגן דעם, און ס'דא אסאך וואס זענען מתיר און זיי האלטן אז ס'איז מותר. גם כן מותר לצאת בו וכן כתב בתוס' שבת בשם מורי הרב ר' שמואל קארדינאווער, דאס איז מיין איך דער תפארת שמואל if I remember good. ועיין לעיל, ביי דיך שטייט אז ס'איז תפארת שמואל? אה, ביי מיר שטייט נישט, okay, so יא. ועיין לעיל בסעיף כ ב, מה שכתבנו בשם הגרא, לדעת הרמב ם, גם כן איז דא א רמב ם אויכעט, קיצור כמה ראשונים, ועל כן אם חתך אצבעו בשבת, א מענטש צעשניידט זיך זיין הענט אין שבת, כורך חתיכת בגד עליה שלא ישרט בבגדיו, ער מאכט, ער לייגט עס, נישט פשוט, נישט ווייל ער וויל נישט זיין זיין העמד זאל שמוציג ווערן, ער וויל נישט זיין בובו, זיין מכה, זאל זיך כאפן רייסן פון זיין פון זיין בגד, זאל זאל אים וויי טון, מעג ער ארויסגיין מיט דעם, מי יותר טוב שיכרוך על המקום הזה באיזה סמרטוט, לייג א סמרטוט, וואס דאס איז זייער א שוואכע חשיבות. ממילא דאס ווערן זה מצד הפרי מגדים, דלכולי עלמא שרי לצאת בו, דלא חשיב ובטל לגבי המכה. דאס הייסט בעצם זעסטו אז א גרויס חלק פון די שאלה איז דא ס'האט א חשיבות און נישט, אבער אויב דו גייסט מיט א זייער א שוואכע זאך, זייער א גרויסע א שוואכע שמאטע, אדער א bandage, אדער any שוואכע זאך, then איז נאקע נישט אריינגיין אין די שאלה, אזוי פסק'נט די משנה ברורה, any ביליגע זאך זאגט מען אז ס'ווערט בטל. נאר דא געווען די שאלה ווייל א מענטש גייט מיט א מיט א מיט א געלט, מיט א מטבע, ער וויל לייגן דארט די א מטבע, א מטבע האט א האט א חשיבות, איז די דארט איז דא זיין די מחלוקת, מי בכל גם לצורך לרחוץ קודם הדם, באצבעו כדי שלא יצבע על ידי זה, ער זאל נישט ווערן געפארבט, זאל נישט עובר זיין אויף צביעה אין שבת, און בעצם. און וואס איז מיט זיין בגד? רעדט זיך אז דו לייגסט א בגד. ניין, וואס איז סתם אז א בגד זאל נישט שמוציג ווערן טאר מען נישט לייגן. right, so וואש ערשט די מכה, נעם אראפ די בלוט. okay, אבער הער, למעשה למעשה, דארט בלייבט מיין איך, אז דאס איז אלעס נאר אויב מען קען. that means, דא, כ'מיין שפעטער, ווי איז עס? ער ברענגט ווי ס'איז. שכ ח, סעיף קטן קמ ו, פסק'נט דארט די משנה ברורה אז בשעת הדחק, אויב דו האסט נישט, קען מען מיקל זיין, ווייל ס'הייסט נאר דרך לכלוך, ס'הייסט דרך פון א שמוץ, ס'הייסט אזוי איז די הלכה, איז דא איז א בעצם, ער שמועסט נישט אויס אבער ס'איז נאר לכתחילה, like, ווייל אויב, קען זיין דאס האט ער געמיינט צו פרעגן, אז אויב אויב ס'איז נאך דא א שניט און ס'רינט בלוט, ער קען עס וואשן פון היינט ביז מארגן ס'וועט אים נישט העלפן. so it means, נאר אויב מ'קען, שוין. מותר לצאת בו, איז געשטאנען דא אז מ'קען ארויסגיין מיט די מטבע אויף זיין פיס, ודווקא כשקשר את המטבע לפיסת רגלו, מבעוד יום, באיזה סמרטוט, דלא חשוב ובטל, אבל אם קשר אז בדבר שהוא חשוב, אסור לצאת בו בשבת, נאכאמאל האסטו א פראבלעם אז וואס? אז ס'איז א דבר חשוב. און ס'ווערט נישט בטל לגבי אזוי ווי ס'איז געשטאנען פריער, אויב דו לייגסט איין זאך וואס איז מרפא, און אויף דעם לייגסטו א זאך וואס איז נישט מרפא, ס'נאר העלפט עס דארט, אבער דאס האט א חשיבות, אויב ס'האט נישט קיין חשיבות מעגסטו, אבער אויב ס'האט א חשיבות איז א פראבלעם. okay, so וואס וואס לערנט מען ארויס פון דעם? איז אסאך, זיי ברענגען ראיות פון דעם אז אלע זאכן וואס איז נישט חשוב וועט מען יא מיקל זיין למעשה like we said, א מענטש לייגט א patch, אסאך מאל אויף קינדער איז דא די די patch וואס מ'לייגט אויף די אויג, די אלע rubber bands מיט די אלע זאכן וואס א מענטש נארמאל נוצט, ס'העלפט אים און ס'אייביג דארט, לרוב פון די זאכן לערנט מען ארויס אדער פון די סעיף, אדער וואס די סעיף וואס מ'האט שוין געלערנט דאס איז סעיף. הא? די rubber band האט נישט קיין חשיבות, I never thought about it again, די עולם גייט זיכער מיט עס, יא? איך מיין די עולם גייט. ווייל וואס איז די ווארט דארט? האסט משמש די מענטש נארמאל? דארף נישט קיין רפואה, דארט איז א זאך וואס איז זייער נישט חשוב, let's say א rubber band פאר זיין בארד אדער פאר זיין pony, און די rubber band איז געמאכט געווארן צו באנוצן אז אזוי אזוי איז ער, עס האלט צוזאמען, אזוי איז ער רואיג כאילו, אזוי מאכט אים, העלפט עס אים גוט, זאגסטו א זאך וואס האט זייער נישט קיין חשיבות און ער באנוצט זיך מיט דעם אייביג, דאס איז גוט, יא, okay, very good. וואס איז מיט א מיט א brace, א brace, א מענטש האט א brace פאר זיין רוקן, איז דאס דומה צו דעם? ס'דא וואס זאלן טענה'ן אז ס'איז דומה צו דעם, כ'ווייס נישט 100% צו עס איז, הא? יא okay, ס'קען זיין ס'איז דומה טאקע צו דעם. ס'דא וואס זאלן זאגן אז ס'איז דומה טאקע צו אזוי ווי כבלים, עפעס א מענטש גייט אייביג מיט דעם און ער וויל ס'זאל דארט זיין און ער קען נישט. okay, אפשר ביידע צוזאמען איז maybe דא א okay. לאמיר גיין ווייטער. now, פאר די next סעיף דארף מען אפשר א טלית, און then we have א טלית here. איז אזוי, א מענטש גייט ארויס מיט א נארמאלע טלית, מיט א נארמאלע קלייד, any קלייד וואס גייסט אנגעטון נארמאל איז איז דא א היתר. אז דו טוסט אן די קלייד נישט נארמאל, איז דאס הייסט שוין נישט דרך פון אנטון, איז דא א פראבלעם, קען מען נישט ארויסגיין אין פלאץ ווי עס איז נישט דא קיין עירוב. היוצא בטלית מקופלת על כתפו, ער גייט ארויס מיט א טלית וואס איז folded אויף זיין כתף, אויף זיין אויף זיין shoulder, דהיינו, וואס מיינט דאס? שלאחר שנתונה על הראש, מגביה שליו על כתפיו, חייב חטאת. נאך אז ער לייגט עס ארויף אויף זיין קאפ, הייבט ער אויף די שליו על כתפיו, כ'מיין דא האט ער א שיינע picture, מער ווייניגער it means all the way, one second. יא, אבער ס'גייט אויף זיין קאפ, ס'הייסט ס'איז דא אויף די קאפ, מער ווייניגער ס'איז אויף אים אינגאנצן. כ'מיין קען זיין ס'איז פשוט, נאך נישט א טלית, but let's say, אדער maybe פאר די נעקסטע זאך דארף מען עס יא. ס'הייסט ער לייגט עס אויף זיין קאפ, און נאך ער לייגט עס אויף זיין קאפ נארמאל הייבט ער עס אויף all the way, all the way מיינט אבער all the way ממש, דאס הייסט די גאנצע גאנצע זאך, גארנישט הענגט אים אראפ, און ער מאכט עס אזוי מיט אזוי, און אזוי איז ער comfortable. שוין, דאס איז די ערשטע מעשה וואס שטייט דא אז דאס איז א פראבלעם. לאמיר זען, דאס איז חייב חטאת קען זיין, מיין זייער שטרענג, דאס הייסט דו טוסט אן א קלייד נישט נארמאל אנגעטון, חייב חטאת, אבל אם אינו מקפלת על כתפיו, אלא משושלת ברחבה למטה מכתפיו, נישט אזוי ווי איך האב געטון דא, ס'הענגט אים אראפ let's say א חלק ביז אראפ אזוי, ממילא ליגט עס אויף אים יא אביסל, אז ס'ליגט אויף אים אביסל איז די דין איז אז דאס הייסט אנגעטון, שרי איז עס מותר, ומאחר שהוא מתעטף בטליתו ומתכסה בו בכתפו וגופו, אף על פי שמתקצר קצת, אפילו ס'ווערט אביסל קלענער, מלמטה, let's say ער הייבט עס אויף אביסל פון אונטן for any reason, איך ווייס let's say דאט, לאמיר זאגן ער walk ט אויפן גאס מיט א טלית, ער וויל נישט די טלית זאל ווערן שמוציג פון די שניי, אדער פון בלאטע, אדער ער הייבט עס אויף ווייל ער איז פון די מענטשן וואס שעמען זיך זייער שטארק זיך צו גיין לעבן א גוי מיט א טלית, מיט אים זען א טלית אונטער דעם מילא הייבט ער עס אויף, דאס האלטן אז מ'דארף, אזוי איז די ריכטיגע זאך, אזוי some of these פארצייטישע אמעריקאנישע רבנים, זיי האבן געהאלטן, איך מיין איך האב געהערט אז רבי יעקב קאמענעצקי האט פלעגט אזוי זאגן, אז מען זאל נישט גיין, מען זאל נישט קענען זען דעם טלית, push נישט ארויס אז דו ביסט א איד. okay, whatever. אף על פי שמותר, להתעטף בטליתו תחת הגלימה, אפילו ער מעג ארויסגיין און להביאה לבית הכנסת, זאל ער נישט גיין אבער אין א וועג וואו ס'איז נאר נארמאל, דאס הייסט אביסל הייבט עס אויף מעג מען, ועל פי זה פירן זיך טאקע די מענטשן אז מען גייט אזוי אונטער די אונטער די גלימה גייט מען אזוי און זעט זיך זיי הייבן עס אויף אביסל אדער טאקע הא? אדער כדי די ווארט איז אז די עולם זאל עס נישט זען איז משמע דא אביסל אדער מען גייט זען עס איז דא סברות שפעטער צו דאס מיינט דא שוין אפשר שוין אז ס'מיינט ער וויל נישט זאלסט ווערן שמוציג, איך ווייס נישט א big נפקא מינה, קיצור ער גייט עס מער ווייניגער נארמאל אביסל קערצער איז נישט קיין פראבלעם. לאמיר זען די משנה ברורה, זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן ק י, דהיינו שלאחר, לאחר, וואס שטייט דא היינו שלאחר? נאך ער טוט עס, לייגט עס אויף זיין קאפ, הייבט ער אויף אלעס אויף זיין shoulder, אזוי האט מען געזאגט, די גאנצע זאך הייבט ער אויף ממש אזוי ווי א שאל. וכל כשיסירה לגמרי מעל עצמו, וקיפלו ונתנו על כתפו דחייב. כל שכן אז ער נעמט עס אראפ אינגאנצן, און ער לייגט עס געהעריגע folded טלית אויף זיין shoulder נארמאל אזוי ווי די טלית ווען עס איז געווען פאר מען האט עס ארויף געלייגט, דעמאלטס איז זיכער אז מען איז חייב. חייב חטאת, חייב חטאת אויב ער הייבט עס אויף פון אונטן און גארנישט גייט ארויף פון די back, חייב חטאת שאין זה דרך מלבוש, ס'איז נישט נארמאל אנגעטון, והוה ליה משא, דאס איז הייסט א משא. למטה מכתפיו, אויב ס'הענגט יא אראפ אביסל אזוי ווי ס'גייט אביסל אראפ פון זיין הענט, היינו אפילו אם אינו מכסה בו רוב גופו, אפילו ס'גייט נאר אראפ אזוי האט מען געזאגט אבער let's say ביז דא אפילו נאר that's also enough. יש מחמירים, ס'דא זענען מחמיר, ובעינן שיהא מתכסה רוב גוף, ס'האלט זיי זאגן אז ס'דארף זיין, דארפסט רעכענען ס'דארף זיין נישט נאר א משהו, דארף זיין רוב גופו כדי צו קענען ארויסגיין מיט דעם אין שבת, דעמאלטס הייסט עס אנגעטון א קלייד און האסט אביסל מקצר געווען. וואס מיינט האט ער נאר א קליינע טלית? יא, it's a very good קשיא, איך מיין אז ס'איז מותר, ווייל דאס איז די דרך פון דעם טלית. און איך מיין, מ'גייט יעצט, מ'גייט בעצם די השלמה פון דעם איז די נעקסטע סעיף, וואס מ'גייט זען, anything that א מענטש גייט נארמאל, דאס איז די נארמאל, איז that's it, דאס איז נארמאל. so לכאורה דארף זיין מותר איינער וואס האט טאקע א קליינע טלית, עט זיין די קליינע טלית, דאס הייסט נארמאל ביי אים. שוין, וואס איז וואס ועל פי זה מותר? ועל פי זה מותר שטייט דא אזוי, ועל פי זה מותר להתעטף מיט א טלית אונטער די גלימה להביאו, פארוואס? וויבאלד דו ביסט נאר מתקצר אביסל אונטער די טלית, אונטער. כוונתו, באופן זה שמתקצר קצת למטה, דכיוון שעל כל פנים מעוטף הוא עד למטה מכתפיו, וויבאלד ס'גייט נארמאל, וויבאלד ס'גייט ס'באדעקט אים ביז אונטער זיין כתפיו, אף על פי שמגביה שוליה למטה, שרי איז מותר להתעטף בו כל גופו, כמו בבית כנסת, קשה לעשות כן כשהולך ברשות הרבים, אזוי ווי דו גייסט נארמאל אין בית מדרש דאס איז זייער שווער צו גיין אין רשות הרבים, אף שילבש גלימה עליו מלמעלה, עט עס זיין שווער, זעט זיך אדער ווייל ס'וועט זיך ארויסשטעקן מענטשן וועלן זען, אדער ס'וועט ווערן שמוציג. בכלל איז אז מען רעדט שוין פון דעם איז וויכטיג to know, some people they don't כאפ, זיי לייגן זיי ווען זיי מאכן זייער עטיפה זיי הייבן עס אויף ממש הויעך, און בעצם דארף עס בשעת מען מאכט די ברכה דארף מען זיכער מאכן אז ס'איז טאקע באדעקט כאטש אביסל חילוק לכאורה ביז די end פון די הענט אזוי גרויס אז ס'איז ממש אזוי ווי כתף הא? ניין, איך מיין ס'דארף זיין אביסל אויפן רוקן. דארף זיין, לכתחילה קען זיין דא. ביז דא. מ'וועט זען מערטשעם לערנען הלכות ציצית, אבער עס דארף זיין אביסל, ס'דא מענטשן וואס הייבן זיך all the way, ממש like א שאל like we said, מ'זעט ווייל דאס הייסט טאקע נישט ארומגענומען. להביא לבית הכנסת, און ער ברענגט עס צו די בית הכנסת אזוי ווי ס'איז, אז אביסל העכער. כאן שייך הגה, מ'גייט זען די נעקסטע סעיף איז דא הגה, באר הגולה ועולה שבת לפירוש הגרא שנכלל לקמן הגה על מקומו עומדת. וואס גייט שטיין די הגה? די הגה גייט שטיין דארט אז אפילו אויב איינער לייגט איין צד אויפן רוקן, דאס הייסט אז מען רעדט אז מען גייט אנטון א טלית און מען לייגט אזוי, let's say, עס זיין מותר, פארוואס? ווייל די דרך איז אזוי טוט מען עס אן. מען גייט זען, ס'מיינט פשטות אפילו ס'איז העכער ווי דא האט מען געזאגט אז דו לייגסט אינגאנצן אזוי ווי א שאל איז א פראבלעם, אויף דעם זאגט ער ניין אפילו ס'איז אזוי ווי א שאל, ס'גייט אבער אויף דיין קאפ און דו לייגסט עס אזוי איז יא מותר ווייל אויב די דרך, if the in thing is to go like that, ס'איז נארמאלע style אדער whatever, דעמאלטס איז מותר. לאמיר זעהן נאך איין סעיף און בעצם דאס איז די השלמה פאר די אלע זאכן וואס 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 הייסט נארמאל. לאמיר זעהן, למד, יא? זוי לייגן מחבר סעיף למד, מותר לצאת ברשות הרבים בטלית סביב הצוואר. מעג ארויסגיין אין רשות הרבים מיט א טלית ארום זיין האלז. לכאורה דארף יעדער מענטש גלייך שרייען, דאס איז א סתירה וואס שטייט פריער. דאס הייסט איך מעג גיין מיט א שאל. א טלית איז אזוי ווי א שאל. אף על פי שמונח צד ימין על כתפו של שמאל, אפילו ער מאכט די רעכטע האנט אויף זיין לינקע האנט. אויף זיין לינקע זייט, דרך ללבוש כך ולא הוה אלא להתנאות ושרי, אויב ס'איז נאר געמאכט נאר להתנאות מעג מען יא, so דאס איז די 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 הגה וואס בעצם קומט נישט אזוי שטארק אריין דא, פארוואס? ווייל איך רעד דיך אזוי, איך זאג דיך מעגסט גיין מיט א שאל, שפעטער זאג דיך גייסט מיט א טלית, לכאורה באדעקט דיך כאטש אביסל דיין קאפ עפעס, און נעקסט גייסט אזוי, אפילו דאס מעגסטו, וואס הייסט אפילו? גיבסט מיך א קלענערע חידוש, איך זאג דיך איך מעג גיין מיט א נארמאלע שאל. וועגן דעם אז אסאך האבן עס גערוקט צו די ערשטע, צו די פריערדיגע סעיף אז ס'גייט דארט ארויף. אבער בעצם אלע וועגן צום סוף גייט זיין מער צוקומען, whatever די סברא איז, די ווארט וואס גייט זיין דארט איז, אז די טלית איז א טלית וואס מען טוט אן אזוי, ס'הייסט די טלית געווענליך טוט מען אפשר אביסל אנדערש, אבער אויב דו באקומסט די style אנצוטון אזוי, עט עס זיין מותר. וועגן דעם יא, הא? אה. בטלית סביב הצוואר, ער גייט מיט א טלית ארום זיין האלז, אבער אין זה סותר לסעיף הקודם. דמיירי במדינה שנהגו לצאת כן בכל בתיהם. ס'הייסט, ס'שטייט נישט דא קלאר דאס, אבער דאס מיינט עס. ס'הייסט, דאס קומט פון א תשובת הרשב"א, אין די תשובת הרשב"א רעדט מען דארט אז די מנהג פון די פלאץ איז צו גיין אזוי. לכך מותר אפילו במקופל מונח סביב הצוואר, אפילו ס'ליגט ליגט ארום זיין האלז. די דרך מלבוש היא שם. והיא כעין סידור שהותר בשולחן ערוך לקמן סימן סעיף ל"ד, אויך די זעלבע געדאנק. ומה שכתב בהגה אף על פי מקומו שייך לסעיף לסוף סעיף כ"ט וכנ"ל ווייל אז נישט וואס איז די היתר? וואס קומסטו זאגן אף על פי אז עפעס א גרעסערע חידוש? פארקערט דאס איז א קלענערע חידוש. וביאור הגה משמע מפרש דמה שכתב בשולחן ערוך בטלית סביב הצוואר, היינו ששני צידי העליון היו מקובץ ומונח סביב הצוואר, די צוויי כ'הער נישט? ס'הייסט ער לערנט אזוי, ס'מיינט אז ביידע חלקים גייען אזוי, די end אזוי ארויף, הוא הדין דא, אזוי, ביידע ends גייען אזוי ארויף אויף זיין רוקן, ס'הייסט ס'ליגט אויף זיין קאפ. שיינט זיך די עליון המקובץ עם סוף סוף הצבא, אבל שוליו התחתון ומאחוריו היו משולשל למטה, ס'איז יא די back part פון די טלית ליגט אראפ אינגאנצן, לכך סימן רמ א, אף על פי שמונח בצד ימין על כתפו של שמאל, גם כן שרי משום דדרך ללבוש כך היא, והיא להתנאות, לפי פירושו שייך דין זה גם במדינתינו, אויך די זעלבע זאך איז סברה. ס'איז דא א חידוש, ס'דא א חומרא, א גרויסע חומרא פון ר' משה, somebody has זיין טלית, זיין זיין העמד ארויפגעדרייט, וואלט עס געווען אסור, ווייל ער טענה'ט אויב דו גייסט אזוי, גיי מיט א קורצע העמד, וואס גייסט מיט א לאנגע העמד? וואס גייסט מיט א לאנגע העמד דא? גיי מיט א קורצע. אלא מאי, ס'באלאנגט נישט אזוי, אבער פארשטייט זיך היינט די style people גייען דווקא אנטון א לאנגע, because if it's a style אזוי, דאס איז נארמאל, יא. okay, א גרויסע שכוח, thank you.